Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman sekalian. Apa kabar semuanya? Mudah-mudahan semua dalam keadaan sehat walafiat selalu. Baik, hari ini saya akan berbagi tips, berbagi pengalaman kepada teman-teman sekalian. Bagaimana cara kita mengobati batuk asma kepada anak-anak kita. Ya, batuk asma ya. Kalau kita berbicara batuk asma, ya tentu merupakan gejala yang sangat sulit sekali bagi kita ya. Oleh karena itu saya akan mengasihi teman-teman sekalian bagaimana sih secara tradisionalnya kita mengobati batuk asma. Nah, ini ada tanaman yang disebut dengan tanaman etakaduk ya. Bentuknya mirip sekali dengan eta. Dia spesifik bisa menyembuhkan dengan izin Allah, bisa menyembuhkan penyakit batuk asma kepada anak-anak sekalian. Nah, ini bentuknya begini teman-teman sekalian. Mirip sekali sama eta biasa ya, cuman dia agak bagaimana ya, berbeda sedikit ya, berbeda sedikit tapi mirip. Nah, ini bentuknya nanti saya akan videokan bagaimana sih bentuk daripada pohon dan jenis rambatannya untuk etakaduk ini ya. Nah, cara kita pakai untuk menyembuhkan batuk asma pada anak-anak yaitu dengan cara kita ambil daunnya. Kita ambil beberapa helai daripada daun etakaduk ini, kemudian kita remas sampai hancur dan kemudian baru diperas. Hasil daripada perasan daun etakaduk ini kita taruh di sendok dan kemudian baru kita minumkan kepada anak-anak sekalian. Ya. Nah, setelah itu bisa juga kita pakai untuk mandi. Nah, caranya kita rebus. Ini daun ini kita rebus dengan banyak ya, paling tidak kita ambil beberapa helai daunnya, kemudian kita rebus dan hasil daripada air rebusannya kita campur dengan air biasa, air hangat, baru kita mandikan anak-anak. Kita mandikan, hasil rebusan juga ambil setengah gelas, baru kita minumkan ya, kita minumkan pada anak-anak. Khasiatnya itu bisa menyembuhkan penyakit batuk asma kepada anak-anak. Ya, mungkin sekian ya, langsung kita lihat saja bagaimana sih bentuk daripada daun batang etakaduk itu sendiri. Oke. Ya teman-teman sekalian, bentuk daripada daun etakaduk ya, tumbuhan etakaduk. Ya, ini dia. Kebetulan saya tanam di samping rumah ya. Nah, ini dia teman-teman sekalian. Mirip sama eta ya, eta biasa. Cuman dia banyak keriputnya ya, kayak gini ya. Ya, demikian teman-teman, mudah-mudahan bermanfaat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.